Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, къе райондиз атунал зун гзаф шад я, сад лагьайди квез алукьнавай суварар мубаракрай. Къуй чи Кьасумхуьруьн райондин халкьдин дуланажагъ артух хьурай, дуьнья ислягь хьурай. Къуй са вахтундини чи къвезмай эвелди, гьа вахтунда хьанвай кӀвалахрин пайда гурай. Квез виридаз мубаракрай, куь чин аваз и Кьасумхуьруьн жемятдин виридаз агалкьунар хьурай. Куьне чӀугвазвай зегьмет и райондихъ, и райондин халкьди ваз гьуьрмет, гьам чаз аквазва. А чи общественный организацияр хьайитӀа, профсоюзар, чна ваз лугьузва чухсагъул, вучиз лагьайтӀа вуна и общественный организацияди зурба фикир гузва кӀвалахдиз. Вучиз лагьайтӀа абуру халкьдин тереф хуьзвай организация. Абуру халкьдиз чандин сагъвал хуьнин рекье куьмек гузвай организация. Маса вири патарихъай. Гьадаз эгер куьне куьмек гана чиз хьанайтӀа, къе райондин чи профсоюз, Дагъустандин чи организация виридалай вилик квай профсоюз я Кьасумхуьруьн район. ГьакӀ вахтунда чи фикирдиз, чна чи патай ваз са гьуьрмет-хатур авун чи вазифайрикай я. Гьадал чи генани чи кӀвалахдиз зурба ачухвал гуда чаз. Эгер тӀалабун гьи рекьяй хьайитӀани, чавай вуч лазим ятӀа халкьдиз, райондиз, за куь къулал акъвазна, чна кӀвалахда, зегьмет чӀугуна арадиз гъида, чи вилик кван вазифа кьилиз акъудда чна. ГьакӀ вахтунда Центральный комитет профсоюзов Российской Федерацияди кьабулнавай къарар, им чи профсоюздин вини дережадин савкьват я. И савкьват гузвайди я международный маса гьукуматрин руководителриз, чи республикадин, не то профсоюздин активистриз, руководителриз. ГьакӀ вахтунда гьабурун жергеда вун къе чна гьа жергеда хьунал чаз гзаф шад я. За тапшурмишнавай кӀвалах Центральный комитет профсоюзов Российской Федерацияди, чи патай ваз лугьуз кӀанзава чухсагъул, къуй вахъ агалкьунар хьурай. Чи Кьасумхуьруьн халкьдин дуланажагъ артух хьурай. Арза-ферзе тӀимил хьурай. Абур жедай вахтунда, эгер куь кьиле аваз, Народный собрание кьиле аваз, ви создаватьнавай организацийри руководитель санал зегьмет чӀугуртӀа, чахъ мад агалкьунар жеда. Ихтияр це заз ваз и чи савкьват ваз чи патай ваз пишкешиз, къуй ваз чандин сагъ хьурай, агалкьунар хьурай, райондихъ зурба агалкьунар хьурай, халкьдин дуланажагъ хъсан хьурай. Чухсагъул. Ваз чухсагъул. Чухсагъул, Аллагь рази хьуй. Авай гаф лагьайтӀа, им сад лагьай чӀехи награда я чаз ганва, Ахмед Бурханович, чаз чизва куьне чи халкьдиз, чи халкьариз, Дагъустандин халкьариз ийизвай гьуьрмет, куь профсоюзни чӀехиди я чи Дагъустандин, чаз чизва куьне чи кӀвалахзавай, бюджетный сферада кӀвалахзавай, гьабурун ихтиярар хуьн патал, гьабурун зегьметдин месэлаяр хуьн патал чӀугвазвай зегьмет. Чаз чизва квекай ийизвай ихтилатар Дагъустан Республикада, квез ийизвай гьуьрмет чаз аквазва. Чаз гьакӀни чи райондиз ийизвай гьуьрметни чаз гзаф лайих, чаз гзаф шад я, Ахмед Бурханович, лагьайтӀа, гьамиша куь райондиз хтайла, чи са работникдиз, са кӀвалахзавай инсандиз адан лайихлувилер къейдиз хквезва куь, абуруз гьуьрмет яз хквезва куь. ГьакӀни чаз хабар авазни, авачизни гзаф инсанар куь патав къвезва чи райондин агьалияр, гьабурун зегьметдин ихтиярар кьиле хуьн патал, куьне гьабур гьикӀ къаюмвилихъ къачузватӀа, гуьчвилик кутазватӀа, гьабурни чаз хабар ава. Гьавиляй чаз чи вири агьалийрин патай квез чухсагъул лугьуз кӀанзава, сад лагьайди куь пешекарвилин месэлаяр зурба я, чаз квез къимет гудай ихтияр авачтӀани, чаз акӀ лугьуз кӀанзава. Кьвед лагьайди квез ийизвай гьуьрмет чаз аквазва Дагъустандани. Куь ахьтин гьуьрмет ийизвай, фадлай кӀвалахзавай, халисан гьукуматдин инсан яз чаз гьа кӀвалахарни аквазва. Чаз кӀанзава квез, Ахмед Бурханович, чухсагъул лугьуз, вучиз лагьайтӀа чи райондин лайихлувилер къейднава, ам чи агьалийрин зегьметдин пай я, гьа имани чи халкьдин зегьмет я лагьайтӀа, гьакӀ дуьз жеда зи чидайвал. Заз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава, чун акуна, чун саймишна, чаз ихьтин къиметлу савкьват агакьарнава, чун гзаф шад я, Агьмед Бурханович, чна гележегдани квехъ галаз авай алакъа, чи Дагъустандин профсоюзрихъ галаз авай алакъа хуьда. Чна гележегдани чун алахъда чи агьалийриз, кӀвалахзавай инсанриз къвезвай мажибар вахт-вахтунда агакьаруниз, гьабурун арза-ферзе тӀимил хьуниз, гьа кӀвалахар авуниз, квехъ галаз алакъа хьуниз, куьне профсоюзри адетдиз тешкилат язва, общественный тешкилат яз, кӀвалахзавай инсанрин ихтиярар хуьзвай кӀам я. Чна а ихтиярар хуьн патал чнани чи патай зегьмет чӀугвада, мадни хъсан зегьмет чӀугвазва. Ва заз эхирдал лугьуз кӀанзава квез, Агьмед Бурханович, чухсагъул райондиз къимет гуна, чи агьалийриз къимет гуна. Квез яргъал тир уьмуьрар гуй. Квезни алукьнавай, чи алатнавай суварар мубарак хьуй. Квез сагъвал гуй. Квез ийизвай гьуьрмет чи адетдин инсанри 5-10 сеферда артух хьуй. Вучиз лагьайтӀа куь гьуьрметдиз лайихлу халисан лезги кьегьал инсан я. Квез лезгивал ава, квез дагъустанвал ава, куь Урусатдин халисан гьукумдар я. Чухсагъул, Агьмед Бурханович. Аллагь рази хьуй квез. Мубарак хьуй, Нариман Анатольевич. Заз генани шад я къе чи райком председатель, Кьасумхуьруьн райондин Мелан Сулейманович, къе сад лагьай жергейра ава чи райкомдин исполкомдин арада. Ада кӀвалах хъсан тешкилнава. Арза-ферзе виридан, вуч лазим ятӀа, чандин сагъвилиз, веледар, аялар, гьабуруз фикир гуна. Вири патарихъай кӀвалахзавай инсан я. ГьакӀ вахтунда ингье чи организацияра и районда са арза-ферзени авач. Маса районра чал къвезва арза-ферзе. Чаз путёвкаяр гузвач, аялриз пулар гузвач, страховка гузвач, зарар хьайивай куьмек гузвач лугьузватӀа, и районда са арза-ферзени авач. Вучиз лагьайтӀа ада кӀвалах тешкилнава и районда. Ада къе сад лагьай чкадал ава чи Дагъустандин и район, чи профсоюздин. Гьам куь куьмекдалди. Куьне гьам адан тереф хуьни чаз ганвай пай Аллагьдин патай заз чиз. ГьакӀ вахтунда къе гьадаз Федерация независимых профсоюзов Российской Федерацияди гьадаз ганва почётный грамота, савкьват, ихтияр гайитӀа Центральный ФНП Россияди тӀварунихъай за гьадаз им къе пишкешзава, къуй вичин агалкьунар хьурай, вичин хъсанвилер хьурай, мадни зурба маса савкьватар къведай йикъар хьурай ваз. Заз гаф гуз Нариман Шамсудиновича ава гафар лагьана, зазни чухсагъул кӀанзава чи профсоюздин чӀехидаз, республиканский Агьмед Бурдихановичаз, и икьван савкьват гуна заз. Ахпа къенлай кьулухъ чна мадни хъсанарда кӀвалах, кӀвалахар гьакӀни пис яч, хъсанарда, мадни хъсанарда чна под руководством Нариман Шамсудиновича галаз, Иштибег Гаджимамедовича галаз, гьа вири и коллективди, заз чиз, мадни ихьтин гуьгъуьна акъваздач район, первый чкада жеда гаф гузва. Чан сагърай. Зани са ихтилат ийида, чун гзаф шад я, и савкьватар гваз атанваз чи и пата, и чи дагъвихъ пата, и чи лезги пата, и чи Агьмед Дурдиханович. Гьам иниз хкведай вядеди, са вядедини и чӀехилер галаз хкведай туш. Гьамиша вичин къайдавилелди лезгивилел хквезвай тирвилихъай язва. Гьадан такабурлувал, гьадан къайдавал, гьадан викӀегьвал, лезгивал вири чи Дагъустан чизвазвайди. Ибур куьн сифте вегьенвай камар я, ибурухъ галаз, ибурухъ галаз гурарал вини кьилел экъечӀдай хьтин савкьватар хьурай квез, чи Российский республикада вуч савкьватар аватӀа, вири квел агакьрай. Квез чандин сагъвал хьуй, хъсанвилер хьуй, куьне чи халкьдиз къуллугъ ая, квел савкьватар агакьда. Сагъвал хьуй.